Oras ma di hita sa loob na manang di dia pi hita maringanan songon nang somal tapatupa kontenta ima membahas dia ka taringot ruh nyedet ale dotong mangidu ibe asa ditotot terus video tahun asa dapat judulnya tahatai jala mangidu ibe didukung terus channel tahun di like, di komen, subscribe asa totong mengulu channel tahun ima dinalau makatau nak karu nyedet jadi sengaja huwe di son judul ima molo membahas edet kita unang dicampur dohot aka urusan agama jele bolo mar komentar hita ala edet nuna TBS bui menyan sayunang aka marhata naram buasa huduk dang bui dicampur do urusan ya ka agama asa dapot di mana asa pai-pai unang dar sedangkan hukum negara mulu edet titaru manang niak ke tradisi budaya edet suku narung di Indonesia dikalahkan do hukum negara bahkan diakui hukum negara do budaya ima hukum edet jadi merhita ima nauru akatu damang nang dainang setewi ma dia kereja penuturi kita kesudut nang poso asa hoti ta edeti TBS asa unang mago kana pinukani putta si julu-julu tubi ibarat na molo kana ho dia edeti mana tum do parugama ami paragama do ha so ngoni ben rupani pinggiet nyaka budaya edet asa dapu akan TBS molo edet imana edet agama sarupa di songon rili kareta api idu imana tuh merdelet terus seiring tang maralo alai unang seling silip molotiki edet TBS edet molotiki agama alana anu agama TBS tasapuri tu sede edet gawe dar do imana alana buama donoku mer cabang-cabang dupi agama ni halak kita aido bolo hita baik hita matangnya dinanaing manggulahun edet na pinukan yung nami si julu-julu tu naso maralo tu hatam martuhat tu maka putih si julu-julu tu uputta na perjulu do mengejar huk kita maragama jadi mari toka songon video nau wapul na dua rina liwet sani huberi songon na manangkapi dia ka elus ni dongan rupa ni bolo na huwa tahun ruh ni ede ruh ni ede tidu tapahot ai gudang rupa ni siya nakka komentar di dongan mulu di hutanami buidu mengulau songnon buidu songnon dangi na huha tahun ruhuti huha tahun bolo maralo do itu na di hutamunai aido sa diduk na tuwe gudang du mengula edetun ala ide de pike si boto ruhut ido sa arung akapoda na tu ahamai puda naturi ainunga te permudar hubbe dalihan natu sompa marhula elek marpor mana mardonga tubuinna dang tersurat memang dak tersurat alai nunga te permuduhun nunga te permudarhun dang adong be
nagabi mendakwa bahwa di dia tersurat dohonon na bakat tu binwa irupa pinu ngadiakui mulak kana pinu kan yuputta ahamay na perjulu bolong merga ikon bewe do anak do si jujung beringin lapatan na si jujung beringin nun aho mana pewaris penerus merga ang buru jemulu buru petibu pare ni halak ido asa adong muli boru dijual jual hata edet macalo tuho di dang adong hak ni buru-buru bolo muli ido hata kunat tuari sedek dang na gabe ala adong na piral gabe hubai ni kontenon son secara umum do na hata baru na pedua taringok tu aka komentar-komentar ridongan mulubui marhata de tita son asada so na ulas duraku apalagi ketua gereja au sei harap duraku masuk manyan aka komentar dia kanang di pejulu bakat dibayanya sonon hatana mangna kontenna asa ho dia dek bataki ay binering dongan alang maadat mi di ho maadat mi sa inna mi yung matong aka elus na sutar elusi buhama do hono ni dorgu jo ko pio sette bi hamna dia kamar suara man yan akadungan ng jujur may gudang do akadungan sa tebi ka reja dia kadang dipejulin na disijulun si mga jene dia ka baik kan grup-grup merga grup-grup ni men soson ibain hata anak tunga sagebi mendirikan edeti so nato sere dua rinong sel puhubain konten dang bui mencalo tuhur naso mengedeti tang jaluk mencalo edet naso meredet ni hutanami bui do inna ajustru na adong do akka naso ni makana adong akka podai ai sarupa doi baik pi di hukum negara diruk do ya hamen dan diruk nai dilarang mencuri adong pasalna song ninang diru niedet tang bui mencalo akka percaparan tang bui mangulosi naso mencalo edet baik dia kama pe diduk di unakku manakku idang do honok kuson to man adi hutanami gudang do panakku tarsong ni elus naro di hutanami justru ido sani hata hurruhut justru ido asa adong akka pasal-pasal do dia ka nyan ngamarulang kelion ni hatahon be dia ka grup jadi saya ulat naik songon na medikapi makana tersongon no bae no klarifikasi niku aka konten-konten lain ruh do na huha tahu nak manginang ruh tang na menyalahkan disan dirurunya dek batak satikos nak memang iman ni hatahon mulu muli sede ina dang berhak be tu anak nanti nadikun nak tanda kutip ay molonunga mulai secara permergamuan di tadi kube mergano tumpe di pature tumpe di pagoda alai di hatani edet ruh ni edet idot tu
Bui pas sekolah ni na bui bolo las ditur pe mobil liyo maknai sugu mang na gabi song ni sebel inda tidak masalah di ada tidu asa unang arong ribut unang arong pro kontra jala arong dokkan na dongan na riban arong do nga hula song ni hinna nga buyen ima ulan ho molo ho hom do ibeko di ulah ka ita song ni tidak masalah alai tidak rubut hataho wasa gabi kun ni hataho no unang arong do na ribut tayong hukum do malang sesegum mang na gabi sedaina rupani bui di pelulu tulu ama malang na pida marsirang sanan arong dibuan geling nga gabi sen ede musi bui gabi makasuhutun molo nang arong na ribut alai ruti ni hata hau ni dotto asura arong ribut omma roma sangodir ikosong nondo ima molo arong na ribut ay molo iba nang binoto na bolo iba piral gabi ngaru garra iba na ka video ni jolma au tulus kurang do pernyat saku mabina ke video ni jol mu nahu boto ido hu hatahun di esa bui nian so na uru penakan ngani unang ngarong dia kadongan na asal maduk sidohonon na mulu kurang hatus di pahatus disukun buido bina pia ka konten sono to ngasa sharing do dela sharing do hita kahamuna dang nagabi ikon na hurok konon bolo arong na nido na binoto muna mungkin na binoto muna ibelim tentu huboto na niatu sam muna ibelim hotusi alai boy hita ton secara argumen masih pacocokan dohot ainam puiru tariko kuataku ba tutu ainenok kudu ay kun na gudang do ibe mabigi hatani hala gabi arong pangatusiyo je unang itor ni kalaim alang mede mi di homay ala alo turuha molo alo turuha ya ay molo ngalo ruha na tuedet ay aka elus nasong nomatong naso kasih do na perlu tidak perlu ada tinda ay bolo ngamere ada timana ngajak ngekuat bikasihna hormatilah ibumu surga di telapak kaki ini aijol mana mereda diakui di surga di telapak kaki ibu diakui ai justru nama mereda do imana diakui edeti berarti edet nina tanah adalah surga di telapak kaki anak-anaknya besok idu martangga pajojori arong do hutanami bui mangulehon inna nasong no ninna ruhu tido na tahatahod dang asa adong do akapedu mendihita jadi songon imajo songon parjupatta manona pembahasan di yobaso jala mangido ibe tu hita saya dulu neh molo piarong dia kana hurang padohakku na hurang odol manang na kalubi hurang manang pajuduhu tu hita saya dulu neh say jumulu ma ibe mersetebi asa jugi ma dihatani padu aku urut ma dihatani na dua asa takki mai jala walang galinggang mai jala garigi dihitat tong salu na bangsa watak tubuh ma anak si pertahi jala ulu walang dohot boru parmas jala paremi
asa si titik masih hupaho madilangguna song ni pinabuhi hupatupa di hatani kontek tu satu sade sa baso sai di batama na mangguhi pasu-pasuna horas